Lai thanai swkang salrogo sikok mangkhorrok bai kwbangma bike rok khokjakmani mamla sokpaimani salthang thanao. O mamlano yachagwi khokjakmani bike rokno rutuk karina bagwi kholao ongkhorkha salthang thanani police tei rutuk karikha. Sikok mangkhorrok bai khogwi twlang thangjakmani kwmajak khungchuku bike rokno rutuk karikha salthang thanani police. Khungchuku bike rokno rutuk karimani yagulo bike bugra rokno ringwi borokni yago yapharwi rwkha salthang thanani police. Tini December talni 24 salmari srang salo salthang thanao salthang thanani police rokni luajimung bai khokjakmani bike khungchuku rutuk kariwi bike bugra rokno ringwi yapharwi rwlaikha. O salo tongo salthang Tripura Police Super Nomit Pathak, Additional SP Dhrubonath, OC Rana Chatterjee. আজকের থেকে এক মাস আগে হারানি গেছে। ত্রিপুরা পুলিশের, পশ্চিম থানা পুলিশের আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। বাইকটা হারানো গেছে, পাইছি। কয়দিন পরে পাইছো ওটা? এক মাস। रजिस्टर हुआ था 139/2025 पश्चिम थाने में। वो एक बाइक थेफ्ट का गैंग था, जिसको हमने अरेस्ट किया और उनके पास से जो है बाइक्स की रिकवरी करी है। तो आज हम टोटल जो है 10 number of bikes जो हैं, उनके ओनर्स को रिटर्न करेंगे। ये जो है different different companies की बाइक हैं। एक TVS Apache है, glamour, hero Honda, कुछ एक स्कूटी है और दो तीन अन्य बाइक भी हैं, जो हम राइटफुल ओनर्स को रिटर्न करेंगे। इस केस के कनेक्शन में छह जनों को अरेस्ट किया था, अभी वो जुडिशियल कस्टडी में है। कहाँ से बाइक बरामद किया? ये डिफरेंट लोकेशन से इनको बरामद किया गया है, और जो अरेस्टेड लोग हैं, ये इन्हीं के जो है छानबीन के बाद इन बाइक्स को रिकवर करा गया। इसके साथ और कोई है, और भी कुछ पता चला क्या? नहीं, ये जो इसमें है कि इसमें एक दो तो notorious bike lifter थे, तो उनको अरेस्ट किया और उन्हीं से ये बाइक रिकवरी करी। कितना बड़ा गैंग? ये इसमें अभी केस कनेक्शन में हमने छह जनों को अरेस्ट किया है। ये जो बाइक रिकवर हुआ, हाँ जी। कितने दिन में रिकवर हुआ? ये different different times के हैं और कुछ जल्दी रिकवर हुई है। तो उसको डिटेल देने के बाद आपको हम बताएंगे। टोटल मिसिंग कितना था? हाँ। मिसिंग जो गाड़ी क्या था, कितना बाइक का मिसिंग हुआ? हाँ। ये जो है, हमने नाइन बाइक जो है रिकवर करी है। हाँ। तो खाली जितना मिसिंग हुआ तो सब रिकवरी हो गया? हाँ, total nine recovery करी है। हाँ, इस पुलिस स्टेशन के अंदर जो है, इसकी जुरिस्डिक्शन में जो मिसिंग है, उसमें नाइन रिकवरी करी। आप लोग क्या समझ रहे हैं कि अभी बड़ा एक गैंग पकड़ा है क्या? हाँ, ये डेफिनेटली बड़ा अचीवमेंट है पश्चिम थाना का और इसमें जो अरेस्टेड लोग हैं, इनका इन्वॉल्वमेंट है एंड एक दो इसमें noted bike lifters हैं। और अच्छा, ये जो है कोर्ट ऑर्डर के बेसिस पे हम उनके राइटफुल ओनर्स को रिटर्न करेंगे। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecologist, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, Over past 10 years, it is slowly grown to 20 bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai phaio. Kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.